Tu gato se ve sano, ¿verdad? Pero esto podría estar viviendo en su corazón ahora mismo. ¿Crees que por no salir es inmune? Falso. Solo se necesita un mosquito infectado entrando por tu ventana. Es la dirofilaria. En perros ataca el corazón, pero la ciencia revela algo peor en gatos: el síndrome HARD. Los gusanos inflaman los pulmones, se confunde con asma o bolas de pelo, pero el único síntoma puede ser la muerte súbita y no tiene cura segura. Es 100% prevenible. Pide hoy un preventivo mensual a tu veterinario. Suscríbete a Bola de Pelo y no te confíes, porque aunque tenga el parásito,